Jesus Christ, who descended to earth in the Renaissance, left many messages to us humans. Some of these messages were here, being hidden in secret in some artist's masterpiece. Here you see secret numbers in the paintings, such as 51, 61, 81, and 131, which can be read in Jewish gematria, 51 for Mars, 61 for God, 81 for Venus, and 131 for Inanna. Then you can see a panoramic view of Mars in some of Leonardo's paintings, as well as Mona Lisa and the planet Venus in Antonio Campi's painting. Also, Jesus shows himself as his own self-portrait in Saint Jerome and Maria herself. Then Jesus Christ, after 1500 years, gave a very important message to us human beings in the future, like us, that someday you will reveal these facts and you will know these facts. Then you will know what I was and then what you human beings are. 1500年後のルネサンスの時代に再臨したイエスは、さまざまな形で私たち未来の人間に多くのメッセージを残しました。その中の一つが絵画に隠し込まれた数字ということになります。これらの絵画の中には51、61、81、131という数字が隠し込まれていました。51は火星、61は神、81は金星、そして131はユダヤのゲマトリアによればシュメールのイナンナを意味します。ですからダ・ヴィンチの絵の背景には火星の風景、カンピの絵の中には金星がそれぞれ写真のように正確に描き込まれていました。つまりいつの日か君たち人間はこの事実に気がつく時が来るだろう。そしてその時君たち人間は私が何であったかを知るだろうと。それが1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストから私たち未来の人間に残されたメッセージということになります。広し林、浜松市、ジャパン。Jésus qui est descendu sur la terre à la Renaissance nous a laissé, êtres humains, de nombreux messages importants. Certains d'entre eux sont présents dans des peintures d'artistes tels que Léonard de Vinci, Michelangelo et Antonio Campi. Dans les peintures de Léonard de Vinci, Jésus a laissé les numéros 51, 61 et 131, chacun signifiant Mars, Dieu et Inanna en gématrie juive. Dans le tableau d'Antonio Campi, vous voyez également le numéro 81 qui signifie Vénus. Ensuite, vous pourrez voir des vues panoramiques de Mars dans les peintures de Leonardo portant le numéro 51 et de la planète Vénus dans les peintures d'Antonio Campi. Vous pouvez voir le numéro 61 dans Saint Jérôme et le numéro 131 dans L'Adoration des Mages qui indique que Saint Jérôme sur la peinture est Jésus lui-même et Maria est Inanna elle-même. Croyez-le ou non, le moment est venu pour nous, êtres humains, d'accepter ces faits tels qu'ils sont. Puis Jésus dit, un jour vous connaîtrez ces faits et vous saurez ce que j'étais. Je comprends que c'est son message. Gesù che discese sulla terra nel Rinascimento ci ha lasciato, esseri umani, molti messaggi importanti, alcuni di loro ci sono in dipinti di artisti, come Leonardo da Vinci, Michelangelo e Antonio Campi. Nei dipinti di Leonardo, Gesù ha lasciato numeri 51, 61 e 131, ognuno dei quali significa Marte, Dio e Inanna nella geometria ebraica. Anche nella pittura di Antonio Campi vedi il numero 81, che sta per Venere.
Poi puoi vedere le vedute panoramiche di Marte nei dipinti di Leonardo con il numero 51 e il pianeta Venere nella pittura di Antonio Campi. Potete vedere il numero 61 in San Girolamo e il numero 131 in L'Adorazione dei Magi, che indica che San Girolamo nel dipinto è Gesù stesso e Maria è la stessa in Anna, che ci crediate o no. È giunto il momento per noi esseri umani di accettare questi fatti così come sono. Allora Gesù dice che un giorno conoscerai questi fatti e allora saprai cosa sono. Capisco che questo è il suo messaggio. Jesus Christ, who descended on earth in the Renaissance, left us human beings many important messages. Some of them are there in the paintings of artists such as Leonardo da Vinci, Michelangelo Buonarroti, and Antonio Campi. In the paintings of Leonardo, Jesus left us numbers 51, 61, and 131, each of which means Mars, God, and Inanna in Jewish gematria. Also in Antonio Campi's painting, you can see number 81, which stands for the planet Venus. Then you can see panoramic views of Mars in Leonardo paintings with number 51 and the planet Venus in Antonio Campi's painting. You can see number 61 in Saint Jerome and number 131 in the Adoration of Maggie, which indicates that Saint Jerome in the painting is Jesus himself and Maria is Inanna herself. Believe it or not, now is time for us human beings to accept these facts as they are. Then Jesus says, someday you will know these facts and then you will know what I was. I, Hiroshi Hayashi, understand that this is a message from Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance. ではもう一度最初から日本語で説明します。1500年後のイエスはルネサンスの時代に地球に現れて、さまざまな形で人間を指導しました。その中の一つが絵画に隠された数字ということになります。がしかしこの数字は私たちのようなですね、未来の人間に対するメッセージであったと私林浩氏は判断しています。例えば今ご覧いただいているのがセント・ジェロームの絵ですけども、この絵の中には61という数字が隠し込まれていました。61はユダヤのゲマトリアによれば神を意味します。つまりここに描かれているのはセント・ジェロームを題材にはしていますが、神自身の姿であるというふうに解釈できます。つまりここに描かれているのは神自身ということになります。61です。次に岩窟の聖母ルーブル版です。この絵の中には51という数字が隠し込まれていました。マリアの向かって左側です。明度を上げるとその字が見えてきます。普通では見えないと思われます。でここに51という数字が書き込まれています。51です。やや見にくいですが、他の数字と比べてみるとそのコンセプトが同じであることがわかります。つまり共通性を持ってつながっているということですね。51はユダヤのゲマトリアによれば火星を意味します。そしてモナリザの中にも51という数字が書き込まれていました。この部分を右に大きく拡大しました。そして左右を反転して明るくしますと、そこに51という数字が浮かび上がってきます。51は繰り返しになりますけども火星を意味するユダヤのゲマトリアです。ですからこのモナリザの絵の背景は上下反転してありますけども、火星の風景が正確に描かれています。上下反転してあります。で
次に今度は聖アンナと聖母子です。この絵の中にも51という数字が書き込まれていました。この黄色い枠の中です。やや見にくいですが、51という数字がこの矢印の間に見えます。51です。活字のように正確に描かれていますが、この背景はどこかということになるわけですけども、火星の風景と私は判断しています。つまりこの聖アンナと聖母子の絵の背景にも火星の風景が描かれていたということになります。それについてはもう少し後に詳しく説明します。そしてこれがアントニア・カンピの描いた、イエスの劇場の秘密と題された絵です。この黄色い枠の中にも、やはり、数字が書き込まれています。81という数字です。1569年ですから、ダヴィンチのずっと後の画家ということになりますが、やはり同じ手法で81、すなわち、十一種ゲマトリアによればですね、金星を意味する数字が書き込まれていました。ですからアントニオ・カンピの右上には金星が描かれていました。さらにこれはダヴィンチの作品のカーネーションの聖母マドンナ・ウィズ・ザ・ピンという題の絵です。この絵の中にも51という数字が書き込まれていました。この図だけではですね、51かなというふうにも見えますが、他の数字と比較してみるとこれが数字であることがわかります。この背景にも火星の風景が描かれていた板と私林浩氏は判断しています。そしてこれは東方三博士の礼拝と呼ばれている絵です。ダヴィンチの作品と言われています。この矢印のところにその数字が書き込まれています。黄色い枠の部分です。そしてこの黄色い枠の部分を拡大し180度回転してみます。するとそこには数字が浮かび上がってきます。131という数字です。131はやはり十一種ゲマトリアによればイナンナを意味します。つまりここに描かれているのはイナンナですよという意味です。つまりマリアイコールイナンナ説、イナンナイコールマリア説がこれで裏付けられたということになります。131です。この数字の書体はですね、セントジェロームの中に描かれている61の書体と一致します。こうして並べてもう一度皆さん、しっかりと確認しておいてください。一番左の文字とですね、一番右の文字が、書体が同じということです。61は神、51は火星、81は金星、そして131はイナンナを意味します。つまりこれがですね、1500年後のイエスから私たち人間へのメッセージということになります。そして書体を比較してみてください。先ほどそうかなと思われる、岩窟の聖母の中の51などもですね、こうして比較してみると同じ書体で書かれているという点でやはり51と判断できるわけです。で、それぞれの絵について簡単に検証してみます。この数字が何を意味するかですけども、51は火星を意味します。そしてヤングモナリザの絵の背景には火星の風景が正確に描かれています。従来下が山で上は空というふうに考えられていましたけども、下は崖で上は大地ということになります。その左の絵はですね、絵といいますか写真ですけども、これは NASA が火星で撮ってきた写真です。右はヤングモナリザの絵の背景に描かれていた、私林浩氏は火星のパノラマ風景であると判断している絵です。そしてこれがアントニオ・カンピの、絵ですけども、この中には81という数字が書き込まれていました。81は金星を意味します。ですからアントニオ・カンピの右上には金星が正確に描かれていたと私林浩氏は判断しています。左がアントニオ・カンピの中に描かれていた、謎の物体ということになります。右が金星の実際の写真ということになります。比較してみると分かっていただけると思いますけども、アントニオ・カンピの絵の中には正確に金星の様子が描かれていたということですね。ただアントニオ・カンピの絵の方にはですね、もう一つオーバーレイの形で別の模様が書き込まれていますから、その別の模様は取り除いて考えていただきたいと思います。ともかくもこのように、その部分を、取り除いて比較すると、アントニオ・カンピは金星の様子を正確に描いていたということがこれで分かります。なぜこのような、絵をですね、アントニオ・カンピあるいはダヴィンチが描けたかなどという野暮な質問はどうかなさらないでください。つまりこれらの絵はですね、神すなわち
が書いたということですね。そしてこれが聖アンナと聖母子ですけれども、ここにも51という数字が書き込まれていました。そしてその背景には火星の様子が描かれていると私林博士は判断しました。つまり火星にもですね、このような風景があるということですね。右下がですね、火星の氷冠です。北極には、水もしくは二酸化炭素でできたこのような氷冠ができているということが最近の探査によって分かりました。中央下がですね、上空から撮られた氷冠の写真です。まあ、上はですね、斜め上空から見た、まあ、風景ですからやや間違って見えますけども、詳しく見ていくとですね、違いがないという点で同じと判断しました。色の感じも同じです。まあ、従来一般説によればですね、まあ、アルプスのどこかの一部だというふうに言われていますけども、私は氷冠の一部であると判断しました。つまりこのような形で、ダ・ヴィンチはですね、火星の氷冠を描いてその中に51という数字を隠し込んだということです。そして岩窟の聖母です、ルーブル版ですけども、この中にも51という数字が隠し込まれていました。そして右上を見ていただきたいんですけども、これは私は火星の地下基地の様子であると判断しています。空にですね、ドーム状のものが描かれていて、そして、空には枯れた葉っぱのようなものが描かれています。水中というふうに判断できます。そして今青枠で囲った部分ですけども、これは基地の様子であると判断しました。ドーム型のですね、まあ、建物が2つ重なって描かれていて、そのドーム型の建物から通路のようなものが伸びています。そして窓らしきものも表現されています。そして窓はですね、地球人の窓とは違ってですね、どこかクリスタル的な窓のような感じがします。皆さん自身の目で見て判断してください。で、結論ということになります。イエスはこのような形でさまざまなメッセージを残しましたが、特に重要なのが一番左の61、そして一番右の131ということになります。セント・ジェロームの絵の中に61という数字を書き込みました。セント・ジェロームを題材にはしていますが、これはセント・ジェロームではなくて神自身ということになります。そしてイエスイコールマルドク、そして右のマリアイコールイナンナであることを、まあ、このような形で示したということになります。そのことを知っていたのがジロジオ・バザーリということになりますが、この絵もまた1500年後のイエスによって描かれたものと私は判断しています。まあ、それはともかくも、この中にバホメットイコールマルドクイコールイエスが描かれています。向かって左側です。そして地球のような地球儀を挟んでですね、地球を挟んで向かって右側に羊が描かれています。すなわちイナンナ、すなわちマリアということになります。まあ、このような形でですね、まあ、1500年後のイエスは、まあ、この時代の世相というものをですね、私たち未来の人間に残したということになります。まあ、その証拠の一つがこの数字ということになるわけです。つまりこのような形で1500年後のイエスは私たち未来の人間にこのようなメッセージを残したということになります。いつの日か君たちはこの事実を知るだろう。その時君たちが私が何であったかを知るだろうとですね、と同時に君たち人間は何であり誰であるか知るだろう。そして君たち人間はどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たち人間は神の息子であり娘なんだよとです。 Bye for now.
On the left side of the helmet of Jomon Venus in Japan, you can read number 15 written in cuneiform or in ancient Mesopotamian letter. Number 15 is a sacred number of Inanna. And also you see number 131 in the painting of the Adoration of Maggie, painted by Leonardo da Vinci. Number 131 stands for Inanna in Jewish gematria. Thus, Jomon Venus, Japan, is linked with Mesopotamian goddess and then with Maria in Christianity. This is a very important part of this video, so I repeat it again that. Thus, Jomon Venus, Japan is linked with Mesopotamian goddess and then with Maria in Christianity. Believe it or not, this is a fact which we should accept. 縄文ヴィーナスのヘルメットの左側側面にはメソポタミアの楔形文字で15と書かれています。15はイナンナの神聖数です。またダヴィンチの書いた東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が隠し込まれていました。131はユダヤのゲマトリアによればイナンナを意味します。こうして日本の縄文ヴィーナスとキリスト教のマリアがつながりました。ここが重要な点ですからもう一度繰り返します。こうして日本の縄文ヴィーナスとキリスト教のマリアがつながりました。信ずる信じないはあなたの問題ということになりますが、これは事実です。つまりあなたが受け入れるか受け入れないかという問題ということになります。ここにその物的証拠を皆さんにお見せします。広し林浜松シティジャパン。簡単に概要を説明します。日本の縄文ヴィーナスです。この縄文ヴィーナスの左側ヘルメット、向かって右側の側面にはメソポタミアの楔形文字で15と書かれていました。15です。15というのはメソポタミアの神聖数でイナンナ・イシュタールを意味します。つまりイナンナ・イシュタールの神聖数は15ということです。その15がこの縄文ヴィーナスの向かって右側のヘルメットの側面に描かれていたということです。書かれていたということです。そしてダヴィンチなる画家が描いたとされる東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が書き込まれていました。131はユダヤのゲマトリアによって解読するとイナンナとなります。つまりこうしてイナンナ、イナンナとつながります。縄文ヴィーナスイコールキリスト教でいうマリアだったのです。その証拠を順に皆さんにお見せします。Wikipedia English writes about so-called 縄文ヴィーナスas follows. The Jomon Venus is a Dogu, a humanoid clay female figurine from the Middle Jomon period 3000 to 2000 BCE, discovered in 1986 in Chino, Nagano Prefecture, Japan. It was designated aNational Treasure in 1995, the first Jomon period artifact to be so designated. The Dogu is an ochre-colored clay statuette
27 centimeter high and weighing 2.14 kilogram. The clay from which it is made has been carefully polished and contains mica or shiny silicate mineral. The dogu is thought to be a pregnant woman with broad hips, a pronounced gluteal arch, prominent breasts, and an enlarged belly. In contrast to the overwhelming majority of the 20,000 dogu found in Japan, which were fragmented, the Venus of Jomon is complete and has all its limbs. I, Hiroshi Hayashi, however, claim that the dogu Jomon Venus is Inanna in Sumer, or another name of Ishtar in Babylonia. Here I show you some basic reasons why I claim so, all before I show you the total story of Jomon Venus. 日本の縄文ヴィーナスです。1986年に長野県の茅野市で発掘されました。この縄文ヴィーナスについては考古学の一般的な説明では妊婦となっています。妊婦さんです。それはともかくも、私林博士は縄文ヴィーナスイコールイナンナイシュタール説を唱えています。その基本的な理由をまず皆さんにしっかりと確認していただきたいと思います。広志林浜松市ジャパン。では画面を見ながらもう一度最初から説明します。メソポタミアで見つかっているイナンナ・イシュタール像です。シュメールではイナンナ、バビロニア、メソポタミアではイシュタールと呼ばれていました。この像と日本の縄文ヴィーナスが酷似している点に注意してください。左が縄文ヴィーナス、右がイナンナ・イシュタール像です。細かいところを相互に比較してみますと、作り方の基本的なコンセプトが同じということが皆さんにも分かっていただけると思います。つまりヘルメットが同じということです。ただ日本の縄文ヴィーナスは仮面をかぶっています。現地で見ると分かりますが、輪郭のところが内側に鋭角に彫り込まれています。で、日本の縄文ヴィーナスはこう言いました。私はイナンナなのよ、イナボンチのイナンナなのよと。次に左下のアーティファクトに注意してください。この像もイナンナ・イシュタール像であると公認されています。シュメールの女神イナンナです。そのイナンナの額に注意してください。渦巻き模様が表現されています。そして縄文ヴィーナスの側面にも同じ渦巻き模様が表現されています。この渦巻き模様がイナンナ・イシュタールのシンボルということになります。つまりそのシンボルが縄文ヴィーナスの側面にも表現されているということです。他にもいろいろな場所でこの渦巻き模様が表現されていますが、右のブーツのようなものの側面にもやはり渦巻き模様が表現されています。イナンナ・イシュタールの所有物という意味なのでしょうか。で、また縄文イナンナはこう言いました。私はイナンナなのよ、イナボンチのイナンナなのよと。さらに決定的な証拠があります。この縄文ヴィーナスのヘルメットのようなものの側面に注意してください。そこには
このような奇妙な模様が表現されています。この模様について視聴者の一人からくさび型文字に似ているという指摘を受けました。拡大し明るくしてみます。確かにくさび型文字です。そしてこの模様はくさび型文字の十の文字の形と一致しました。左下に書いてあるくさび型文字に注意してください。赤枠で囲ってみました。つまりこの模様は十を表すということになります。そしてその横には5つの点が描かれています。つまり10と5つ、10+5は15になります。ここが重要です。10+5は15になります。15というのは全体を360とした場合、その1/24、つまり1/24の支配権を持つイナンナ・イシュタールの神聖数ということになります。右の15に注意してください。イナンナ・イシュタールの神聖数は15です。このようにしてメソポタミア・バビロニアの神聖数15、つまりイナンナ・イシュタールと縄文ヴィーナスがつながりました。だからまた縄文ヴィーナスはこう言いました。私はイナボンチのイナンナなのよ。もう分かってちょうだいよ。妊婦だなんて、おほほほほ、恥ずかしい。おほほほほ、私はイナンナ・イシュタールなのよ。とです。Jesus Christ, after 1500 years in the Renaissance, left us human beings a very important message in the painting of the Adoration of Maggie, painted by, under the name of Leonardo da Vinci, that Maria is Inanna, again, Maria is Inanna,And here you see its proof and evidence. You see a secret number of 131 hidden in the painting, a number of 131 which stands for Inanna in Jewish gematria. You see its proof and evidence in this video.1500年後のイエスはダヴィンチなる人間が書いたと言われている東方三博士の礼拝の絵の中に私たち人間に対して大変重要な伝言を残しました。つまり聖母マリアはイナンナのことであると、繰り返します。聖母マリアはイナンナのことであると。その絵の中に131という数字が隠し込まれていました。131はユダヤのゲマトリア、つまり暗号によればイナンナを意味します。それをこの動画の中で皆さんにお見せします。広志林、浜松シティ、ジャパン。聖母マリアはイナンナでした。その証拠が東方三博士の礼拝の絵の中に残っていました。この絵を注意深くご覧ください。この右下の部分です。ここに文字らしきものが書かれています。1500年後のイエスはこのような形で私たちに多くの伝言を残しています。これも
その一つです。この文字らしきものを180度回転します。するとそこに131という数字が浮かび上がってきます。131です。独特な1です。131ですね。で、131をユダヤのゲマトリア、つまり暗号によって解読すると、イナンナであることがわかります。131イコールイナンナということになります。つまり、ここに描かれている聖母マリアはイナンナのことであると、1500年後のイエスは私たち人間にこのようなメッセージを残してくれました。繰り返します。聖母マリアはイナンナのことでした。またの名をイシター、つまりイナンナイシターということになります。マリアイコールイナンナ、つまりこれがルネサンスの時代に現れた1500年後のイエスから私たち人間に対するメッセージということになります。結論ということになります。縄文ヴィーナスジャパンです。この縄文ヴィーナスのヘルメットの側面にメソポタミアのくさび型文字によって15という数字が書き込まれていました。15はイナンナの神聖数です。そしてダヴィンチなる画家が描いたとされる東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が書き込まれていました。131はユダヤのゲマトリアによればイナンナを意味します。こうして縄文ヴィーナスイコールイナンナ、マリアイコールイナンナとつながっていきます。つまり縄文ヴィーナスイコールマリアとつながっていきます。これが結論です。繰り返します。左側の縄文ヴィーナスはイナンナです。と同時に右のマリアもイナンナです。こうしてイナンナ、イナンナとつながり、つまり縄文ヴィーナスイコールマリア、マリアイコール縄文ヴィーナスとつながりました。これが地球における宗教の結論ということになります。